العلماء باش ما نتلفلهمش كاش يعقلونا قسمونا دي جروب والعفايس سو ملول قسمونا على حسب لو دومين c'est-à-dire que كاين لي بروكاريوت و لي زوكاريوت وما بالكمش eucaryotes لي بروكاريوت هادو سي دي زيفيدونس سو ومن بعد مور حنا on va se focaliser على لي زوكاريوت ومن بعد قسمونا على حسب لو غني باسكو كاين لي بلانت كاين لي زانيمو كاين لي شامبينيون كاين بزاف عفايس سو قسمونا ل 5 غني هما لو غني دي بلانتاي انيماليا بروتيستاس فونغي و بروكاريوتاي بيسك حنا رانا نقراو في الموجود تاع بيفي on va se focaliser على لو غني دي بلانتاي لو غني دي بلانتاي مقسوم دي زومبرانشمون لي زومبرانشمون هادو هما لي بريوفيت تيريدوفيت و سبرمافيت قلنا بلي لي بلانتاي مقسومين دي زومبرانشمون لي زومبرانشمون نقدروا نقولوا امبرانشمون ولا فيلوم سي لا ميم شوز لي هما البريوفيت تيريدوفيت و سبرمافيت واش خلى العلماء يقسموهم ل 3 زومبرانشمون واش خلى العلماء يقسموا لي بلانت ل 3 فيلوم سي كاين عفايس دي كاركتير ديستينكت تسمى كاين عفايس كاين بريوفيت الاخرين ما عندهمش ايتو تسمى كاين دي ديفيرونس هاد لي ديفيرونس لي ديفيرونسيو لي 3 زومبرانشمون هما اللي عندهم دي ديفيرونس في لاباراي فيجيتاتيف ماشي كيف في لو سيستيم فاسكولار في لاباراي ريبرودكتور معنا لا كلاسيفيكاسيون حنا واش لازم نعرفو بلي كاين دي كاركتير كومون لي بلانت تسمى كامل لي بلانت عندهم ان اباراي فيجيتاتيف عندهم ان اباراي ريبرودكتور عندهم لو ميم مود دو نوتريسيون عندهم لو ميم ARN لو ميم ARN اللي هو 28S نبداو واش معناتها qu'est-ce que c'est que l'appareil végétatif l'appareil végétatif c'est un cormus le cormus l'appareil végétatif c'est kif. Il est constitué d'une tige, feuille, racine. Les plantes possédant les 3 sont des cormophytes, c'est-à-dire que كاين des plantes وين عندهم la tige ou les feuilles ما عندهمش la racine هادوك ما نسموهمش cormophytes ما على باش يسموهم بصح مهم يسموهمش cormophytes مي اللي عندهم tige feuille racine يسموهم cormophytes نجوزو دوكا لو دوزيام كاركتير كومون دي بلانت نو قلنا بلي كاين لورغانيزاسيون دو لاباري فيجيتاتيف هادو هضرنا عليه دوكا نروحو لورغانيزاسيون دو لاباري ريبرودكتور l'appareil reproducteur des plantes il est entouré par une assise de cellules protectrices il est entouré par une seule couche de cellules protectrices كاين une couche واحدة تاع les cellules protectrices وكاين deux organes reproducteurs اللي هما les sporanges و les gamétanques نبداو بلي sporanges les sporanges واش الخدمة تاعهم ils produisent des spores واش يديرو تاني assurent la reproduction asexuée la reproduction asexuée شنو هي elle correspond à la capacité des organismes vivants de se multiplier seuls sans partenaire sans faire intervenir la fusion de 2 gamètes de sexe opposé où les spores peuvent être emportés par le vent et germer. كيما راكم تشوفوا في هذا الشيما ان سبورانج فيه بزاف لي سبور تسمى هاوليك هذا ان سبورانج نديرو له زوم عنده داخل بزاف لي سبور وبزاف لي سبورانج هما صغار هاوليك هنا اكزامبل هنا باغ كونطخ رانا نشوفو ان اما دو سبورانج c'est-à-dire رانا نشوفو ان صغر هاوليك كاين فيه بزاف لي سبورانج هاي كيف هاد لا فوتو تبان غير هامليك عندنا ان اما دو سبورانج c'est-à-dire عندنا ان
sort. وكون نحكمو هاد الحبة ونزيدو نفتحوها نلقاو فيها بزاف لي سبور. دوكا لي غاميتونغ واش يدير يبرودوي لي غاميت من اسمو باين يبرودوي لي غاميت assure la reproduction sexuelle. تسمى لازم يسحق باش تصرا reproduction لازم يكونوا كاينين l'union de deux gamètes. تسمى لازم تكون عندنا l'union du gamète mâle و du gamète femelle باش تكون عندنا reproduction. هذه sexuelle تاع l'inverse تاع la reproduction اللي قلنا هنايا asexuelle. Donc هذه info à part. Le gamétone femelle a la forme d'une bouteille, يسموها archégone, où les plantes forment le groupe des archégoniates. Le troisième caractère commun des plantes est le mode de nutrition, qui m'info كامل les plantes هما autotrophes, parce que chlorophyllien parce que فيهم لا chlorophylle. هذه نديرو التركيب الضوئي. نعاودو نولو لهاد لا بلانش باش ما تبهروش بزاف. كنا نقولو بلي لي بلانت مقسومين دي فيلوم en branchement مقسومين ثلاثة 3 en branchement اللي هما بريوفيت بتيريدوفيت و سبرمافيت. هاد ثلاثة فين ثلاثة عندهم اباري فيجيتاتيف وعندهم اباري reproducteur وعندهم le même mode de nutrition وعندهم le même ARN R28S. هذا عنده اباري فيجيتاتيف هذا عنده وهذا عنده بصح كل واحد كشتي لاباري فيجيتاتيف تاعو وحده. ما باغ اكزومبل كامل عندنا عينين وبصح كل واحد وشنو هي لا كولور تاع عينه. هنا قالوا لكم on va se baser sur 3 critères principaux اللي هما pour faire la distinction entre هاد ثلاثة اللي هما le premier le développement du cornus appareil végétatif. Là, deuxièmement, la présence ou non des tissus conducteurs, c'est كاين جين vasculaire كاين جين avasculaire. Troisièmement, le type de gamie كاين cryptogamie و كاين phanérogamie. قبل قلنا باللي البريزونس او نون دو تيسو كوندكتور فاسكولار افاسكولار واش معناتها هادو. هايليك واش لازم نعرفو لي فاسكولار هي الكونترير تاع فاسكولار افاسكولار كونترير تاع فاسكولار. احنا لي ديفينيسيون تاع الفاسكولار ومنها استنتجو الافاسكولار. فاسكولار هي بريزونس دو تيسو كوندكتور وعندنا تسمى بريزونس دو راسين présence d'un système vasculaire. Donc تسمى avasculaire ما عندوش tissu conducteur ما عندوش la racine ou absence d'un système vasculaire تسمى présence d'un système avasculaire. ثاني مقبل قلنا troisièmement type de gamie cryptogamie ou phanérogamie. هادوما داخلين في هادوما عندهم علاقة بالاباغي ريبرودكتور. دونك وشنو كريبتوغامي وشنو فانيروغامي وشنو نبداو بكريبتوغامي. كريبتو سما كاشي غامي سي ريبرودكسيون. واش معناتها سي لا ريبرودكسيون اي كاشي à cause de la taille microscopique des organes reproducteurs, l'absence de fleurs. Les cryptogamies sont caractérisées par l'absence de fleurs. Les phanérogamies qui نقسموها الأخرى على زوج تعطينا phanéro يعني visible. Gamie c'est reproduction. La reproduction est visible car elle se déroule dans des organes reproducteurs bien visibles. هما les fleurs. نبداو دوكا بالembranchement تاع les bryophytes. Les bryophytes l'appareil végétatif تاعهم le cornus تاعهم جاي imparfait. وعلاه imparfait parce que ما عندوش les racines. Les racines اللي
les racines واش خدمة تاعهم l'adhésion et l'absorption de l'eau. puisque قلنا ما عندوش les racines كي ميكونش عنده les racines يسموها structure rhizoïde. دوكا le système vasculaire تاع les bryophytes, système vasculaire ou la tissu conducteur. les bryophytes ما عندهمش système vasculaire, il est absent. Donc هما avasculaires. Le conduction assurée par l'hydroïde. L'appareil reproducteur تاع les bryophytes ou le type de gamie, l'appareil reproducteur تاعها caché ou peu visible. تسمى وين رانا في cryptogamie. Puisqu'on a l'appareil reproducteur تاع les bryophytes, il est caché, donc ينتمي les cryptogamies. Les cryptogamies هما les végétaux supérieurs, inférieurs pardon. Donc واش نستنتجو les bryophytes c'est هما des cryptogamies avasculaires. avasculaires علاش avasculaires parce que عندهم un système vasculaire absent. cryptogame علاش parce que l'appareil reproducteur تاعهم il est caché. toujours دوكا le deuxième phylum اللي هي les ptéridophytes. les ptéridophytes le cornus تاعهم parfait, عندهم un vrai cornus. دوكا système vasculaire. le système vasculaire تاعهم جاي apparition d'un système vasculaire. ما عندهم système vasculaire, عندهم tissu conducteur. puisque عندهم système vasculaire ولا نقدروا نقولوا présence de tube conducteur de sève, تسمى هما راهم vasculaires. نصوتي l'appareil reproducteur ولا le type de l'appareil reproducteur تاعهم جاي caché ou peu visible, absence de fleurs. تسمى عندهم le type de gamie تاعهم c'est des cryptogamies. des cryptogamies ce sont des végétaux inférieurs. donc كي نهضروا على les ptéridophytes نقولوا لهم les cryptogames vasculaires. cryptogame parce que l'appareil reproducteur تاعهم il est caché, ما عندهمش les fleurs. ou vasculaire parce que عندهم système vasculaire, عندهم les tissus conducteurs, عندهم le tube conducteur de la sève. le troisième et le dernier et le plus important phylum en branchement تاع les plantes les spermaphytes. les spermaphytes هما des plantes qui se multiplient par graines, تسمى عندهم البذرة. l'appareil végétatif تاعهم il est parfait, عندهم un vrai cornus, les racines تاعهم ils sont bien développées. le système vasculaire تاعهم il est parfait, تسمى نقولوا عليهم ce sont des plantes vasculaires. l'appareil reproducteur تاعهم il est apparent, la fleur, l'ovule devient graine. l'ovule يولي graine كي شايفين بينهم. تسمى puisque l'appareil reproducteur تاعهم il est apparent, تسمى le type de gamie تاعهم هو phanérogames. les phanérogames يقولوا عليهم les végétaux supérieurs. تسمى باش نكونوا كي نهضروا على les spermaphytes نقولوا عليهم des phanérogames vasculaires.